Keén asó bái, gom asó né? Alhamdulillah. Ó bái, añárar dóilla bekar manúic, ohazor manúic ar asé né hozani. Añára Rohingyar dóilla de, riya. Hazor asé de, ínot dó hazor boni giyé goi. Kiyólla hoi faro né bái? Ohazor manúic asé de tolla hazor gínot dó ohazor boni giyé goi de. Hotá buijjó né bái? Duniyair mazé añára Rohingyar ibár dóilla endilla behazor salak duniyair mazé ar dahá no zar de ere. Beci behazor salak añára Rohingya. Buijjó né bái? Aziya Rohingya thiañ hoó de hín duniyair mazé zendilla gorí ham óibo ham ók goi. Example, mesal eriya bái. Ze zendilla gorí ham óibo ham ók goi. Rohingya thiañ hoó de hín na hádde, na honó koum asé, na honó januar asé. Rohingya thiañ na hádde. Buijjó né bái? Januar uáin hádde, ínot dó Rohingya thiañ loire hádde. Hotá buijjó né? Aziya añára Rohingyar héndilla soóna onora báfi soóna, ohazor salak na hazor salak. Añára Rohingya, añárar dóilla ohazor salak ar nái de. Aziya ek báiyor ek báiye maribólla hó kuthi thiañ der, ek báiyor ek báiye ziyól golaibólla hó kuthi thiañ der. Mane, baade uitattú thiañ, Mogóttu thiañ loiyóre ek báiyor ek báiye mari félar. Mane, baade hítar thiañ hín híte ar mikká di ar zone mari féla far. Hotá buijjó né? Aijja e Rohingya thiañ iín loiyaré oinno decóitta, oinno giya bekkún tuañgor ói zargói né, doulot ola ói zargói né, tará. Rohingya buzedde añáttu udún thiañ asé, añí folana bebecca gorír, dosana bebecca gorír. Híte ziru de, híte ziru boni zargói de, híte nize yó hoi no fare. Sairó mikkáttu komzor ói zargói de hoi no fare. Na koumor hañsé, na Allar hañsé, na decór ekkán gal fúçai faribó, na dec asé en hoi faribó, na añí Rohingyar mojlisot así en hoi faribó, na koumor mojlisot así en hoi faribó, na honó mikká ekkán te kamiyabir dorot añára Rohingya zatiye dahái no farir. Hotá buijjó né? Mor báiyain. Hotá bicí dhoóñr báiyain, cúñço noó, hotá bicí dhoóñr. Buijjó né? Héndilla hazor salak Rohingyar dóilla duniyai yián man nái. Rohingya thiañ hamai hamai bekkún kuñror calar hábar de. Hotá buijjó né? Uçé Mog Bormaye deccán loi félar, eçé hítara ek báiyor ek bái fisali fori, uitare híte marer, itare híte marer, doulotor thiañ bekkún híkka dháli di, leçer feçer gorí, baade uitare itara hókumotor hodún dháli der, hé hókumotor hodún itara ekka bon gorí féla, uitare ekka en gorí féla, en goi, ette ziru boni zargói, uitara doulot ola boni zargói. Hotá buijjó né? Toi oinno koum saade doulot ola boni zargói, Rohingya koum saade ziru boni zargói. Buijjó né? Honikka tíaibólla sáñró no far. Honikka neçibólla zagóu no far. Hotá buijjó né? Théngor tolot zobinó nái honomikká. Endilla hazor salak añárar dóilla duniyai yiánor mazé Allaye ar foda goijjé né hozani. Zeduggún thiañ, Rohingyar thiañ hodin zeduggún borbad di félair, zeduggún borbad gorír, báiyain, agagura. Decór bútore buli, decór baáre buli, hotá buijjó niya? Rohingyar thiañ zeduggún borbad di félair, e thiañ gín loiyaré nizor deccán zodi kuccít goittó buli, nizor decór uzu ettefak óiyaré dhailto buli, e Rohingyar zobin yián Moge eri Mogor hotá bad di félo, Mog hoó de bade furari. Mogor hotá bad di félo, Bormaye dó Rohingyattu dec loi no faittó. Hotá buijjó né? Hókumote baade dó Rohingyattu Arkan yián loi no faittó. Hotá buijjó né báiyain? Héndilla ohazor Rohingya hoó de íba. Buijjó né? Wallahi gorí homodde nizoré nize báfi sailé lof faiya. Na elomdar, na beelomdar, na moloi, mastor, bekkún eriya. Bekkún behador, bekkún behador salak, honó hazor salak. Héçe bútore lombor 1 ba behador salak de. Ziín koumor bútore tingula di di elomdar kualai kualai marera, iín óiye de lombor 1 or behador salak. Hotá buijjó né? Mor báiyain, tuáñra de ekkán hotá example mesal. Mor báiyain, example mesal óiye de ki buli hoilé, Tuáñra de duniya agamata leader, Rohingyar leader, Rohingyar activist, Rohingyar tonzim, hén hoiyaré kuwolor, óine? Aiccá, tuáñra kuwolor de zobin yían har? Tuñí hon decór bát koór? Dec har bát koór? Tuñí Rohingyar leader bóli agamata Rohingya óigiyoi héçe leader kuwolor, baade tonzim baador, dosána kuwolor, tuáñra goródde hammán har zobinor uore tíai gorór, yían zobin har? Tuáñr gaar haiya yían tuñí taza raikkó de, tuáñr galottú zuban niyolodde, tuñí findódde hobor hoor hín, har zobinot táki, har zobinor ottú forór, har zobinor ottú tuáñr bol cókti tagot anór yían nizoré nize báfa foribó. Buijjó né? Híinoré hoóde ohazor salak. Foriyar decótti táiyaré nizor decór sóiyi ham gorí faillé, yían faidai uthé faredde óile, íbaré hoóde hazor salak. Buijjó né? Aijja nizor decót tíaiyaré ham goré de ibá de lombor 1. Hotá no buzó, íba óilde lombor 1. Ar baár decóttu táiyaré tuñí nizor koumolla, nizor decólla zodi ham gorí faidai uthái koumor muúntu aní di faijjó de hén hoódde óile tuñí yó hazor salak. Lekin namor salak, hamor salak kessú nái. Buijjó né? Namor leader, hamor leader honikka nái. Buijjó né báiyain? Añára yiántu bicí borbad giyí goi. Híintu bicí Rohingya thiañ hoóde híin duniyair mazé bazi ókkol onorá suk áñçaiyaré soó, decór bútottu lóti aiyó. Mog Bormar zalem ókkole háiti, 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 Rohingya thiañ háiti, háiti, dhuwá bol gorí doulot bekkún durai feli, baade Rohingyare ekkuare haçi mari sibir banai ekkuare durai dile za. Decóttu lóti hádde bedini ókkole Rohingyar thiañ, buijjó né? Ar dece bidece aiccé de, híinor thiañ ódode dece bidecót mazé ze ze decót asé, hé decót mazé bekkún furai zargói. Bekkún kuzole, kuzole, kuzolot zargói Rohingyar thiañ. Hotá buijjó né? Bute hamar ferot ahár hoduwa maa bola héndilla óiye Rohingyar iín. Aijja hé Rohingya iíne e hotán buzí no fare de, añára de eto thiañ eto mikká iín, añárar thiañ de kuzolot zargói. Añárattú ekká de zobin asé, añára foriyar decót háñcor duri duri lati mutki hái háiyaré. Ó bazi ókkol, añára honíkkore honíkke zimmadar ó kuwalai no farir, honíkke honíkke dec bañdiyaré hókumot ó gorí no farir, oinno dece hókumot gorí farir. Añárattú yó héndilla ekkán hókumot gorí farer de dec añárattú yó de asé. Aijja añára eggúa añárar koum loiyaré bekkín ettefak ói nizor decór thiañ gín dhaliyaré añárar deccán añára azad gorí loiyaré, azad gorí fari, aijja tarár loi, taráttu hók loi fari bála, mari loi fari bála, zeén gorí loi fari bála, héen gorí nizor decór thiañ gín dhaliyaré, ó Rohingya zati báiyain, añárar hókkan añára loi, añára iín foriyar decót mazé táki tákiyaré, añárar zindigi yó hótom, fuain suainor zindigi yó hótom, añárar thiañ foicár doulot ó homol, hótom, añára honó mikká cántir kamiyabi lot faiyum de endilla dehá no zar, añárar fuaindor suaindor zindigi yó endilla zibon bór bácat lati mutkit zaibogói, añára hácor kiyamotor maçor mazé beca beci Allar hañsé dóra háiyum de asé, na añárattú ekkán zobin asé, yiánolla doulot ín bekkín dháli di. Añára foriyar decót mazé doulot dháli di de iín, duniyair mazé iínor dóilla behazar ham iín añára dholla halot bácai di félai de, añára ódode sibiri tágiyum de, honó halotor mazé añára sibiri boni de, honó halotor mazé añára eçé sáde honó aijja uggúa ek ó no óibo, honó uggúa dui ó no óibo, tin ó no óibo, fañs ó no óibo, baade kessú no óibo, sair ó no óibo. En híyan zodi añára buzitam, mor báiyain, zibon bór ódode zero. Duk goittí, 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 goittí ódode añçór rot bol fúrai di ódode zero. Duñttí, duñttí, duñttí hímmikka sailé ódode ódot. Iye maa bola héndilla óigiyoi Rohingyar tal. Buijjó né báiyain? Aijja yián mazé eddúror mazé tíya gorá raikké de íba, eddúrot aní faijjé de íba óilde, zibá zobinor mazé uiththé lombor 1, íbaye faijjé de. Eçé ar honíkka no fare. Yá kamiyabir dorot hoçé soógoi. Doulot íbaye héçe dháille de hétolla, íbar zan, mal, doulot íbaye héçe dhále de hétolla, aijja hítara eddúr kamiyabir dorotor mazé Allaye báiyaindóre aníyaré deháiye de. Aijja fura Rohingya doulot ola asé, fura Rohingya bout dhoilla foicá ola, doulot ola bekkún activist mektivist ettefak óiyaré doulot bekkún zodi ekta giya tonzim íbar mazé dhalito, bekkín zodi nizor otónot dhalito, aijja Allaye Arkanor zobin yián bicí age Rohingyar zobin ói zaito goi. Mor báiyain buijjó né? Hétolla hoóidde mor zati báiyain ókkol. Héndilla aijja híbare saiyaré Arkan Rohingya Salvation Army re saiyaré kessú ibilis hásil gorí no fare né bazi ókkol. Kessú ibilis hásil gorí no fare né. Zedúkkun dhoilla bodhoilla tonzim, zedúkkun dhoilla bodhoilla activist maror, dhoilla bodhoilla siyasi guror, dhoilla bodhoilla edodilla bazi goror, héto dhoilla bazi goillé dec no fa. Kiyamotor maçot uddá no faiba. Eto dhoilla bazi goille dec fade no. Hín koum sár haró de. Eto dhoilla bazi goille dóngco de, añára híndilla dekí de. Hotá buijjó né? Eto dhoilla bazi gorí ek tonzim, ek tefak, ek zuban ham gorí faille, e manúic ín kamiyabir dorot zai fare de. Manúic ín elómdare elómdar ijjot fa de. Hotá buijjó né? Elómdarore baade maincé gañth de de. Hotá buijjó né? Ijjot ola maincóre ijjot de de. Hotá buijjó né? Zar zar faáth loiyaré tete duñron mani nizor beijjot nize kini lon. Hotá buijjó né? Zar zar mossúr loi tete duñron, nize nizor ijjot nize félai don. Hotá buijjó né? Ó zati bái en ókkol, iín buzíbar kucíc goró goi. Zar zar mossúr loi tete duñron, buijjó né? Kessú saade ziyólot golon, kessú doot tole zon, kessú gail fúnon, kessú ma fúnon, kiyé furari bonon, kiyé galali fúnon, kiyé saade héndilla fúnon. Bekkín héndilla. Hotá buijjó né bái, eé? Ek faáth bonilé maincór ijjot, kodor, doulot, gañth bekkín fa de. Ek faáth bonilé, hotá buijjó né? 20 faáth bonilé. Ke Facebookot alti falti hodún berberai berberai táke de fuain hodún nai ya. Mor bái ai. Honó aga buijjé no buzé né. Kessú no zane né. Hone gom hotá hoór, hone hóraf hoór. Haré hoó foribó, haré gorá foribó, iín uddá no siné. Hotá buijjó né? Example, mesal, ze maiyafuaye ekkán hotábattíri hoór buzái der, yián to honó íbaye hóraf de honó no hoiló, íba de ódode hezab tezab berai mani ijjot loiyaré aiccé. Te íbaré beijjoti gorónnar mani yián ki? Eé, mani yián ki óiye de tuáñrattú uçái? Eé, aga gujja sinó né tuáñra? Dorhar foille híbaye mukór mazé hoórgán no de de eri, óine? Matá códe cúndor gorí beraiyaré cúndor gorí aiccé de no né? Aijja tuáñrattú yían giya gorá foribó de, to aste aste eri, aste aste híbaye mustokilla tuáñra íbaré cúndor gorí ijjotor sáñte hotá hoilé, tuáñra íbaré cúndor gorí cíkkita dilé ijjotor sáñte dóri tuáñra aró forodar sáñte aiyó bóin hén hoilé íbaye muúntu óito fare nekab diyaré cúndor gorí forodar sáñte héndilla gorí áte thenge moza lagai aibó. Tuáñra yá híbaye uçé lenda lenda hotá hoódde, sul tul eri diyaré, sina tina dehái di, duniya agaura dehái di, híinoré gorí no faror beçáin, ó bolot gurur fuain ókkol. Tuáñra híbaré kella, tuáñrattú eto dilla badi gorá foré. Híbaye de honó eçé hóraf hoiyé de no, ICC mazé zendilla héndilla buzái de deri. Buzái de tuáñrattú zaga híyan mazé ettór híyan kenná foré sogol goi. Ar ekkána gorí bekuf no táikko. Hotá buijjó né? Ar ekkána bekuf no táikko. Hé bekuf táki no ki tuáñra duniyar agamata ói giyói goi de uçáin. Háñsuriyaré nizor dec lon no for, nizor maa bóin lon no for, kul lon no for, nizor ijjot basai no faror uçáin, nize neçi bolla sáñça no for, zaga no for, zobin nai, híinolla no for de. Iín buzíbar kucíc goijjó na. Maiyafuain hoóde híinottú no ódode foittó sorkaror mazé manúic táke. Hotá buijjó né? Háiyi decór mazé aijja Saudi Arabor hókumotor mazé ódode maiyafuain asé. Forodar sáñte, ijjotor sáñte. Hoi faro né tuáñra iín zano né? Rohingyar maiyafuaindottú no bekkún iín cíka foribó. Mujahid bona foribó, hókumotor tokkát zai fara foribó, lekáforar tokkát zai foribó, sarí mikká zai fara foribó. Forodar sáñte. Hotá buijjó né? Aijja híin nai de hétolla Rohingyar maa ókkol belómdar de hétolla, Rohingyar maa ókkol belómdar de hétolla, Rohingyar fuain ó héndilla belómdar de bekuf táki goi de añára. Hotá buijjó né báiyain? Bekuf táki goi de. Oinno decót neilló de no ni. Oinno decót neille no TikTok, Facebook bekkún goródde. Yar baade oinno decór tuáñra hál haliyót sai no faro. Oinno decór musolmanor maiyafuain de forodar sáñte guñça maincór mojlisor mazé zaiyaré Mogor Sundoriyaré taalim dedde, iín tuáñra deikkó né? Házar kuthi kuthi maincór talor mazé dini taalim dedde, híin musolmanor maiyafuain, dini musolmanor maiyafuain híin. Tuáñra híin saiyaré bilis hásil gorí no faro? Añára Rohingya maiyafuain de Kuran Córif fori zane de eri, híyar baade ar kessú no zane de no ni? Kuran Córifor maánigan buzí fare né? Kuran Córif oinno decór mazé Kuran Córif fori fare de híine Kuran Córifor maáni uddúa zane. Hoi faro né tuáñra yián zano né? Añárar decór mazé Kuran Córif fori fare de maáni, maáni hozone zane? Mor báiyain, iín ekká buzó sai. Etolla hoidde añára Rohingya maiyafuaindóttu háiye departmentot táki fara buli elómdar bana foribó, fordar sáñte. Buijjó né? Altú faltú ziín beizzot loiyaré duñrer Rohingyar ham goríyum buli hoiyaré, uidda matá uñçór rong di, fong di, baade sona hádi, mona hádi, galoré fitke fitke hodún hotá hoódiya, ebbe dhokda, hái mokda, iínoré hoona beçain, iínoré izzot loiyaré, híinor izzotoré banaibár kucíc goróna, tuáñra izzot loi aiyó hon hoiyaré tuáñra ítararé hoona. Ziín izzot loiyaré aiyé, híin loi kiyólla kélor, híin loi kiyólla kélor de. Hái decót mazé muk dahái di hotá hoóde bicí asé, ódde musolmanor bútore. Asté asté zaibo de eri, tuáñra zettót mazé agamatá ói giyói, giyar decót giyói, asté asté tuáñra híyanor mazé íbaré cíkkita dile, gom dahái dile íba moóntu aiyér de noné, foroda loiyaré aró cúndor goríyaré aiyér de noné. Eén ena ham bazi ókkol tuáñra ende biçír gorí, iya híbaye ki hoçé, hé dur beforoda gorí aiccé de hoçé asé, bana íbar cokóllán dehó deri ekkán hotá. Eçé cokól no dekér de maa boina honnúa asé. Iya fura duniyai dekér, yían óiye deri fura duniyai moóntu no deké fán gorí, íbaré hoilé íbaye aiyér de noné. Tuáñra íbaré izzotor sáñte gorí hoó. Tuáñra kiyé beçain zuta manor, kiyé uikká maror, kiyé híkka maror, kiyólla maror de beçain, eé? Nizoré nize beizzot gorón, híbaré maron mane tor beizzot tui noné. Tui, toré tui, añáre aññí nize mari diyám buzá no foribó né? Híba añár zat noó ni, híba añár koum noó ni, híba añár bóin noó ni, yían buzá no foribó né? Híbaré, híbar háñsot golibáre, zikká golibáre, cúndor gorí izzotor sáñte buzái do na. Héen ena asé de beçain. Híin ki beçain endilla beizzotta, feizzotta, zeñtte eñtte, uin goríba, híin goríba. Ar na sodor bodor gorí gorí táko, iín hodún ki bazi ókkol. Iín fura duniyai dekér de noné, koum iín endilla dekár laiyé no óibo né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.